Assalamu alaikum baadiŋolu, ŋa moo bee kontoŋ waatoo niŋ a la kontoŋo la. Bii ŋa miŋ soto ali ye, n si lamoyi Bamba Mass la, a la kibaaroo to. Ŋa miŋ soto ali ye n na kibaaroo to, Kukujaŋ Keita UDP Political Bureau channel, YouTube. Moo wo moo ye linkoo ɲiŋ soto doroŋ i si subscribe, then i si a share. A balafaa warata baake. A niikuyaa warata, a kijafaroo fanaŋ faŋo le warata. Tooɲaa le mu, tubaabuduu, ntolu be daameŋ jaŋ ne fisayaata Gambiya ti sotoo la karoo la. Yoo, a si a tinna moo wo moo ko moo ye ko ka naa tubaabuduu, i si a miira fo jawuyaa mu. Hani. Nte la miiraloo maŋ ke wo ti. Yoo, anduŋ bii n ka naa ɲiŋ meŋ kacaa, kunuŋ ŋa audio dadaa le Facebook, WhatsApp, ka a yitandi moolu la ko kunuŋ waatoo meŋ na m be wo audio dadaa la. A fele n hakkiloo bota faŋ. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. M buka lafi ka ɲina ɲiŋ aayoo ɲiŋ na ka a karaŋ ka Mansa Tallaa daani jalla wa ala, subhanahu wa taala. Bari m be wo audio dadaa la waatoo meŋ na kunuŋ, Gambiya diŋolu be randiŋ Sonko Jileŋ Birikama. I ye a je le Gunjuru siloo kaŋ. Niŋ i bota marisee to Gunjuru siloo kaŋ, Sonko Jileŋ na bitikoo meŋ be jee. APRC NPP taata sii wo le to. I ka Gambiya diŋolu kumandi jee ka a fo i ye ko ali be 60,000, wuli 60, ali be wo le joo la. Ali ye passeport fula dii puru ali ye, ŋa ali maakoyi, ali ye visa soto puru ka bula ɲiŋ moolu kono mennu bi taa Spain. Baadiŋ Gambiyankoolu, muŋ ne ye a tinna i maŋ wo ke biriŋ Saudi Arabia taa fota? Ŋa a miira Saudi Arabia taa le foloo fota janniŋ Spain taa be fo la. A loŋ Gambia doo, Gambia noo, nte ka a fo le misilimoolu be jee le, tooɲaa le mu. Niŋ meŋ ko misilime te Gambia, i be faniyaa le fo la. Misilimoolu be jee le mennu ye Ala ɲaasilaŋo soto, hani tubaabu karandiŋolu kono. Bari meŋ maŋ sila Ala la, wo le siyaata. Meŋ maŋ sila Ala la tubaabu karandiŋolu kono Gambia, wo le siyaata. Wallahi al-azim. Doolu faŋolu be jee maŋ ke tubaabu karandiŋ ti faŋ, wolu maŋ karaŋo faŋo le ke faŋ. Moori karaŋ te, tubaabu karaŋ te, bari ɲiŋ moo taneyaata le ko ɲaadimintoo. Je, Sonko Jileŋ Enterprise mennu taata jee kunuŋ, i ye meŋ fo nte ye, wo ye n kijoo le kuntu fereŋ. Bari doolu faŋolu be jee n ko nte jaahalta, biriŋ ŋa doolu ɲininkaa, n ko i ko, but why did you pay? In fact, n na informant ye a fo n ye ko, doo faŋo be jee SIS o le mu, SIS, Gambia State Intelligence Agency. Wo fanaŋ taata jee le puru a fanaŋ ye a la kodoo joo, a si bula moolu kono mennu bi taa Spain. Yoo, ntolu ko dookuwo te Gambia. Mennu fanaŋ ye a soto, wolu fanaŋ jikilateyita dookuwo to le. Yaarama siiboo ye ntolu domo le. I ye a je n kana ɲiŋ muta feeyaa kuwo ti. Ɲiŋ maŋ ke politique kuu ti. Anduŋ ka Gambiyanoolu bondi Gambia ka i samba Spain, a maŋ jawuyaa. Moo wo moo ka a jawuyandi moolu ye, ite maarii maŋ lafi Gambiyanoolu la kayiroo la, kuu kende le mu. Bari kuu kiliŋ ali ɲanta meŋ understand la, alitolu Gambiya diŋolu. Ali n lamoyi aniŋ hakkiloo la baake. Kari naani le mu. M maŋ a loŋ fo i ye wo fo ali ye ne baŋ, fo i maŋ a fo ali ye. Because kuu wo kuu be ɲiŋ kuwo kono, ntolu pareeta le puru ŋa a jabakese woto Gambiya diŋolu ye. Moo kana, i kana a miira ko niŋ n taata Spain wo kaŋ, nte be tubaabuduu le. Haa, i be tubaabuduu le. Bari i be tubaabuduu daameŋ, aniŋ mennu taata aniŋ bakuweelaa, aniŋ mennu bulata plane la, i taata moo sakundaa maŋ i samba, i niŋ wolu fatata le de. Hani mennu be kampoo kono, wolu le be tambila i la freedomoo la karoo la. Because ɲiŋ mu agreement ne ti Gambia mansakundaa niŋ Spain ye meŋ dadaa. M bi naa kayitoolu karaŋ na ali ye ne n na kisikisiroo kono. Nte jaahalita baake. Nte jaahalita baake. Because Gambia mansakundaa faŋo, i la press release ye meŋ dii is so contradictory, is so full of question marks. I buka a kuŋ niŋ a feɲe loŋ, i buka a loŋ mintoo le mintoo ti. Ŋa a miira Spain mansakundaa ye wo le je, i ye leetaroo safee naŋ ka a dii Gambia Foreign Ministry la. Wo leeta ɲiŋ be m bulu le, I have it with me. Mennu ye kodoo muta moolu bulu Sonko Jileŋ kunuŋ, ali moolu la kodoo murundi i kaŋ. Atolu mennu ye ali la kodoo joo, ali te ali la kodoo kamma. I te ali samba noo la Spain. Niŋ i be ali samba la daa, a te ke la ɲiŋ mansakundaa la scheme ti de. Mansakundaa la ɲiŋ scheme ɲiŋ puru agreement meŋ i niŋ Spain ye a dadaa, kari naani le mu, kari wooro niŋ a siyaata. I ɲanta meŋ ke la jee. Bamba Mass le ka diyaamu. N ko i ye ko waatoo doo be, niŋ ŋa n kuŋo sika, niŋ ŋa meŋ dundi n kuŋo la, n ka wo samba noo le. Anduŋ m buka lafi ŋa feŋ fo Gambia diŋolu ye meŋ maŋ koyi n ma. Ali be tara la daameŋ niŋ ali taata Spain. Kana dulaa ti jee. Niŋ meŋ ka wo le miira, ko niŋ n taata, n si dooji noo le. Kana dulaa ti jee, hani kiliŋ niŋ a kanata jee, ɲiŋ programoo bee be tiɲaa la le, mennu maŋ taa, wolu ti taa koteke. So, atolu ye a miira mansakundaa be wo risk taa la le baŋ? Ali faŋo ye a loŋ ko i ka jii mondoo le duŋ ali bulu ka a fo i ye ko i be chance soto. Yes, i be taa Spain. Anduŋ niŋ i taata Spain, i be joo la kodoo meŋ na, a koleyaata ɲaa wo ɲaa, wo kari wooroo, kari naanoo kono, a be nafaa la le. Moo kana moo neenee. Yes, a beteyaata le. Wo le fisayaata hani minista la dookuwo ti. I be joo la meŋ na karoo la, wo le be siyaa la minista la dookuwo ti. Yes. Bari i be kari naanoo meŋ ke la jee, niŋ a banta, i be muru la naŋ ne. Doolu ye taa. Anduŋ niŋ i muruta naŋ, i si bula noo taa fulanjaŋo faŋo kono le, according to this agreement. Bari wolu lookuuta ɲiŋ kuwo ye baake le. I si bula noo taa fulanjaŋo kono le, niŋ a tara i ye dookuwo ke daameŋ. Because i be dookuwo ke la daameŋ, meŋ faŋo, Gambia mansakundaa maŋ meŋ fo ali ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, gaadini tiyolu, company tiyolu, mennu ye a loŋ ko yiridiŋolu le be i bulu, fonkoolu le be i bulu, agriculture fonkoolu le be i bulu, wolu le be Spanish mansakundaa contact la ko n suulata ɲiŋ moo nankaŋ le ma. Spanish mansakundaa ye naa Gambian embassy meŋ be Spain ye i contact, ka a fo i ye ko, well, n niŋ ali la bankoo ye agreement meŋ ke, ntolu be suula la ɲiŋ moo nankaŋ le ma, wolu fanaŋ ye wo correspondant kii Banjul. Banjul fanaŋ ye naa juubee, ɲinnu suulata ɲiŋ moo nankamoo le ma. Saayiŋ n be tembo meŋ to, moolu mennu ka a fo ali ye ko, haa, kayitoolu bee be topatoo kaŋ na, a bee mu faniyaa le ti, it's lies. It's all myopic lies. A bee faniyaa. Anduŋ, in fact, Labor Department, Department of Labor, wolu le marata ɲiŋ kuwo la. So nte maŋ a loŋ, Gambia diŋolu, nte maŋ a loŋ muŋ ne mu Gambia, ŋa a loŋ ne moo bee lafita taamoo la. I do know that. Bari koni muŋ na ali fanaŋ ali sabari? N na immigrationolu fanaŋ be moolu kana teyi la. Passport ɲinoo, raŋo le ka ke jee. Saayiŋ immigration dookuulaa doolu be jee, wolu ka moolu charge le 5000 dalasis. Dalasi 5000. Koni kori kayira. Ali be ali konoo bee ke la haraamoo ti. Ɲiŋ ne ye a tinna Gambia tubaabu karandiŋo, i ka a kono, i ka musoo niŋ kewo, i buka a loŋ jumaa le konomaata jumaa ti. Kono ali te sabari la baŋ? Ali te sabari la baŋ? Anduŋ nte, i ye a loŋ nte wo la ɲiŋ ne ka nte jaahali kawandilaa la kuwo to. Ali ɲaa be ɲiŋ corruptiono bee la. Ali buka corruption. N ko ŋa a moyi Almaami kiliŋ ne la, a ko ali kodi suuɲaa bula. Ali moolu la kodoo suuɲaa bula. I ko SIS-olu ye a kumandi, i ko a ye ko i be politique diyaamoo la. I don't get it. Je, ka a fo ali kodi suuɲaa bula maŋ pare. No, Gambia maŋ taa, Gambia nte. Gambia maŋ pare. We are not ready. Wallahi, niŋ Ala teema. Ntolu maŋ prepare foloo, ntolu maŋ kata sutiyaa la pare la faŋ. Ɲiŋ Spain Gambian contract. Ɲiŋ Spain Gambian contract meŋ ka a kacaa. Documentsolu be fintita le, documentsolu mennu ye a loŋ ko, Gambia mansakundaa ye a funtindi for the first time. I ye documentoo fintindi, i ye meŋ yitandi, i ko wo le mu Gambia mansakundaa la, ali ye ɲiŋ je le. Ɲiŋ ne mu government la paper ti, ministry, m batu ŋa a samba naŋ niŋ jaŋ na. Rare. Ɲiŋ ali ye a je le. Ministry of Trade la kayitoo le mu ɲiŋ ti, i ye meŋ fintindi. Itolu ye meŋ foloo fintindi, wo le mu ɲiŋ ti. Ɲiŋ kayitoo, ali ɲaa be ɲiŋ documentoo meŋ na teŋ. Ministry of Trade ye ɲiŋ ne foloo fintindi, n ka ali ye i la stampoo je a bala le. Ali ye a je le. Yoo, m be wo read la ali ye, ali ye wo lamoyi. Gambia mansakundaa ye ɲiŋ kayitoo le foloo fintindi, i ko Ministry of Trade, Industry, Regional Integration and Employment, Independence Drive, Banjul, Republic of the Gambia. Kayitoo ɲiŋ na date mu 28 of October ti 2024. Public information for the recruitment of Gambians, bilateral labor agreement and memorandum of understanding contract. Agency lu ye mennu contract puru ka moolu samba Saudi Arabia aniŋ Spain. Itolu ye meŋ fo, because i ye agency doolu fo jaŋ, i ye Spain le ke jee. I ko, Mbai Consulting Recruitment Agency. I ko, the contact person meŋ be contact la puru ka taa Saudi Arabia, wo le mu Fana Mbai ti. Fana Mbai, wo le be moolu samba la Saudi Arabia, aniŋ UAE, aniŋ Spain. Fana Mbai, wo le be moolu samba la Saudi Arabia, United Arab Emirates, aniŋ Spain. Bari yaara faŋ, ɲiŋ maŋ ke tooɲaa ti. I ye a la telephone number faŋo ke jee le, 3730025. Mansakundaa la paper bala. Fulanjaŋo ye meŋ ke jee ko, Outsource Recruitment, Modu Kamara. Modu Kamara, i ko wo le be moolu samba la Saudi Arabia, UAE aniŋ Spain. A la number 7331527. Mansakundaa la kayitoo bala. I ko Workmax Africa Recruitment Agency Limited. Andrew Pond le taa mu wo ti, waraŋ i be Andrew Pond le contact la, Kingdom of Saudi Arabia, UAE aniŋ Spain, a la number 7088885. I ko Toke Toke Recruitment Agency, Janko Dibasi, Kingdom of Saudi Arabia, UAE and Spain, 7706025. I ko Help Them, the Gambia Recruitment Agency, Pa Seni Baji, Obama. I ko Spain only, wo le be moolu samba la Spain only. A la number, a la Spanish number 3089247 stroke, or a la Gambian number 3089247 stroke 2673524. I naata a fo ko Cruise Ship, the Gambia Recruitment Agency, Musa Drame, Kingdom of Saudi Arabia, UAE and Spain, 2512910. I ko aniŋ Gam Job Limited, Mohammed Jabang, Kingdom of Saudi Arabia, UAE and Spain, 7981552. Gambia mansakundaa ye ɲiŋ ne dii. Bari m be jee, ŋa a je Spanish mansakundaa ye note verbale safee ka a kii naŋ Gambia mansakundaa Ministry of Foreign Affairs. Ali ye note verbale je le. Note verbale ye a kii naŋ, puru ka a kii naŋ Gambia mansakundaa ye, i ko a kuwo ye i jaahali le, i ye meŋ je safeeriŋ social media. I ko, the diplomatic antenna of Spain presents its compliments to the Ministry of Foreign Affairs, International Cooperations and Gambians Abroad of the Republic of the Gambia and has the honor to bring to your attention the concern about some information published in different media regarding the Memorandum of Understanding on Circulation Migration between the Gambia and the Kingdom of Spain, signed on August 28, 2024. The information published stated that the Ministry of Trade, Industry and Regional Integration and Employment of the Republic of the Gambia has given license to different private agencies for recruitment of workers for the Circular Migration Program of Spain. We have the pleasure to recall Article 3 of the aforementioned Memorandum of Understanding. The signatory ministry department of the Gambia will carry out a system of pre-selection of candidates under the control of public authority and that responds to the principles of equal opportunity and free of charge through the network of employment service present throughout the territory. Besides, we have pleasure to also recall the note verbale MEA/C/435/volume 2 MS that stated that the Department of Labor under the Ministry of Trade, Industry and Regional Integration and Employment has been identified as the institution responsible for coordinating and facilitating the recruitment process of the Gambian workers under the provision of the MOU, and that the Department of Labor is well positioned for this role as it already houses a public employment service unit. We also have the pleasure to bring to your attention that we have been informed that some private agencies, example, Help Dem in the Gambia, are allegedly charging up to 50,000 for recruitment of Spanish program. The diplomatic antennae of Spain kindly requests your esteemed cooperation to inform Gambian citizens that these agencies are not entitled to recruit any worker for the Spanish program and that the selection process and requirement for this program will be announced in due time through the official channel aforementioned. This is the letter. Baadiŋ Gambiyankoolu, leetaroo ɲiŋ ko, a kuwo ye jaahali baake. I lafita ministry meŋ marata bantala bankoolu la, Gambia ministry meŋ marata bantala bankoolu la, ɲiŋ Kaadimu Rasulu meŋ ka diyaamu, a nana be dookuwo la ministry meŋ koto, i ka a fo meŋ ye ko Ministry of Foreign Affairs. I ko i lafita a yitandi la i la ko, i ye kibaaroo le je janjandiŋ Gambia la newspaper kono ko, Gambia mansakundaa meŋ marata safaaroolu niŋ dookuu kuuɲaalu la, trade industry, bla, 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 bla. Wolu ye laysinoo dii agency le la puru ka ɲiŋ kuwo taamandi, anduŋ wo maŋ tara i niŋ Gambia la agreement kono. I ko i lafita a yitandi la Gambia la puru i ye wo kumoo seneyandi Gambia diŋolu ma ko feŋ maŋ ɲaŋ na joo la jee. I ko kaatu i ye a moyi ɲiŋ kibaaroo kono ko company doo sotota wolu ka moolu charge dalasi 50,000 la le. I ka a fo company meŋ ye ko, m maŋ a loŋ Help muntoo le, muŋ ɲanta n tambita jee la, fo ŋa mura a kaŋ ka a bee jabakise woto koteke. I ye a je le, i ko, we have the pleasure to recall Article 3, no, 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 the Department of Labor. Okay. We also have the pleasure to bring to your attention that we have been informed that some agencies, example, Help Dem in Gambia, are allegedly charging up to 50,000 for the recruitment for the Spanish program. Help Dem, m maŋ a loŋ i ko a company ɲiŋ too, Help Dem in Gambia. I ko agency ɲiŋ too mu Help Dem in the Gambia le ti. Wolu le ka dalasi 50,000 charge moolu bulu. I ko, Spain ko, fo i niŋ Gambia mansakundaa maŋ d'accord ɲiŋ na ko ɲiŋ mu free le ti. I ye a je wo le ye a tinna Gambia mansakundaa ye press release bondi. Ali i lamoyi. M bi naa wo to le. Gambia mansakundaa ye press release bondi, ka a yitandi ko, press release dated 31st of October 2024. I ye a loŋ ɲiŋ note verbale ɲiŋ, biriŋ i ye a sii Gambian Foreign Ministry, the note verbale was dated, note verbale ɲiŋ date was dated, let me see the note verbale. It was dated, 31st of October 2024, note verbale ɲiŋ date wo le la. So Gambia mansakundaa fanaŋ, i fanaŋ naata naa press release bondi, press release meŋ ye a loŋ ko it was dated on the same 31st of October. Biriŋ i ye ɲiŋ leetaroo soto doroŋ, Gambia mansakundaa ye press release bondi. It is government of the Gambia clarifies memorandum government Spain circular migration program. The Gambia government wishes to announce that it has signed a joint memorandum of understanding on circular migration with the Kingdom of Spain on August 28, which was ratified by the National Assembly on 19th of October. The objective of the memorandum of understanding is to recruit workers for the Spanish labor market as on a seasonal basis. The Gambia government, through the Ministry of Trade and Employment, will be responsible for pre-selection candidate as per Article 3. I ye a moyi le. Biriŋ note verbale ɲiŋ ye Article 3 mention, Gambia mansakundaa fanaŋ naata, i ko as per Article 3. I la agreement ɲiŋ Article 3 ye meŋ fo, i bi taa niŋ wo le la, which is be under the control of the public authority which is responsible to the principle of opportunity and is free of charge. Thus, the Public Employment Service Unit of the Department of Labor under the Ministry of Trade has been designated as the competent authority to coordinate and facilitate recruitment. Gambia mansakundaa naata ka kuwo bee seneyandi. So i ye a nafa mennu be siiriŋ Sonko jileŋ, wolu mu bandii saltewolu le ti. Nte maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna poliisoolu maŋ taa wolu arrest kunuŋ. Bari, anyway, I think n be taa wolu la faŋ. Niŋ i ye a bee arrest la, i be a fo la Barrow ye ne, niŋ i ye wolu maa doroŋ, n na coalitionoo bee be tiɲaa la le, anduŋ niŋ n niŋ APRC bota ɲoo kaŋ, UDP mansakundaa. I ye a loŋ hani i ye wo fo Barrow, hani niŋ Barrow, hani i ye moo le faa. Niŋ i taata i ko Barrow ye ko niŋ i ye ɲiŋ soroŋ doroŋ, n na coalitionoo be tiɲaa la niŋ APRC, anduŋ niŋ wo keta doroŋ UDP mansakundaa be naa doroŋ, a be a fo la ali a bula jee. A be a fo la ali a tu jee. Wo le ye a tinna Gambia moolu ka kuwo ke a ka i wati. Moolu ka tilimbaliyaa ke a ka i wati. Moolu ka corruptionoo ke a ka i wati. Moolu ka jeenoo ke a ka i wati. Moolu ka i la office violate a ka i wati. I buka i bayi. Because i ka muŋ ne fo? Niŋ i ye i bayi, i be taa kafu la UDP le ma. Hani i la party diŋolu faŋolu, niŋ i ye problemoo soto, i kumata ko, haa, niŋ ali ye m bayi doroŋ, nte faŋo ka taa UDP le doroŋ, i ka i kumandi le, i ye i maanene. I ka i kumandi le, i ye i maanene. Public notice fanaŋ fintita naŋ. Gamjobs Limited, a ko itolu maŋ tara moo recruit kaŋ ka taa Spain. Gamjobs Limited, wolu fanaŋ ye public notice ke. I ko, itolu maŋ tara moo recruit kaŋ. October karoo 31st, Gamjobs fanaŋ fintita naŋ, biriŋ ɲiŋ note verbale ɲiŋ fintita, Gamjobs fanaŋ fintita naŋ, i ye i faŋ sennendi, i ko itolu buka moo recruit. Gamjobs regrets to inform the public that we are not recruiting Gambian workers to Spain. I ko i buka moo recruit. In this regard, those interested to apply for the Spain opportunity should contact the Public Employment Service Unit of the Gambia Labour Department. I ko moo wo moo lafita i ye taa Labour Department, i ye taa wolu contact. I ko meanwhile, the recruitment of migrants to Saudi under the Gambia Saudi Labour Agreement by Gambia Limited is ongoing and is free of charge. I ko wo fanaŋ mu free of charge le ti, i maŋ ɲaŋ na feŋ joo la. Baadiŋ Gambiyankoolu, ntolu la bankoo ɲiŋ, m maŋ a loŋ muŋ ne be ntolu daa la de. Bari n ɲanta wuli la le ŋa kacaa as a country. N ɲanta wuli la le ŋa complain. N ɲanta wuli la le ŋa a yitandi bankoo diŋolu la ko meŋ be keriŋ right now as we speak. Niŋ i taata ministry of, i taata ministry meŋ be interior. I taata jee immigration department. Raŋo le be jee. Jee be faa la ne tep, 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 fo a ka boŋ. Raŋo le be jee. Ka ali ye a je. Ali ye a je le. Ali ye ɲiŋ moo meŋ bee be jee looriŋ, n ka ali ye immigration dookuulaa je, ali ye a je le, ali ye immigration dookuulaa je, ali ye a je le. I ye a je fo a siŋo le porokocita, fo a siŋo le, fo outside kalifa le, fo inside kalifa le, m maŋ a loŋ. N ka ali ye a je looriŋ ne teŋ. Ɲinnu be ɲiŋ daameŋ to teŋ. Moolu be temboo meŋ to saayiŋ, moo bee be ŋiiri ŋaaroolu la. Fo ŋa passportoo bondi le, fo ŋa passportoo bondi. A te moo wo moo bulu, wo ɲaa bee be maariŋ ne. De, baadiŋolu. Gambia fondinkewo bee ko a be finti la bankoo kaŋ. Anduŋ Gambia mansakundaa maŋ malu faŋ. Itolu faŋolu ye ɲiŋ ke tiitaralaŋo ti. Saayiŋ i ka a fo moolu ye ne, niŋ n be ali samba la, ali be sawuŋ na le, ali ye duŋ NPP. NPP meŋ ye bankoo bee tiɲaa, ye bankoo bee destroy. Ntolu la bankoo fondinkewo bee hamoo, bee ye hamoo lose on the Gambia. Dukare, niŋ i ko ali ye ko sawuŋ NPP, ali sawuŋ. Ali sawuŋ fo ali si taa. Nte lafita moo bee ye taa. Because obviously, niŋ n ko moolu ye ko ali kana taa ɲiŋ ne, i si a fo, yoo, but Bamba le wicked. Je, Bamba la diŋolu bee be Angleterre, Bamba ko moolu kana taa. Nte te a fo la moo ye kana taa de. In fact, taa ɲiŋ beteyaata le. N ka wo fo le because i be kodoo meŋ soto la jee. Maybe, just maybe, a be i nafaa noo la le, i si i baadiŋolu nafaa noo, i si i lakiraboolu nafaa noo, i si i wuluuɲoolu nafaa noo. So that is not a bad thing. Nte te a fo la moo ye ko kana taa Spain trip la. No, n te wo fo la. Niŋ meŋ ye a chance soto, please go. Please go. Anduŋ ntolu be koroosiroo kaŋ ne. N be ati, n ko, i ye a loŋ, n ko nte faŋo taa, n maŋ ɲaŋ na ka ali maakoyi faŋ. Moo wo moo niŋ i ye kodoo joo Dukare, kana a bayi de, contact Bamba Mass. I ye i la risiitoo dii n na, i ye amountoo meŋ joo, i ye a fo n ɲe, i ye nataal, passport size nataaloo meŋ ke, i ye a loŋ i ka naani le ke, i ka a fo i ye fula le submit. Wo fulaɲaŋo ɲiŋ fanaŋ kiliŋ, kiliŋ, kiliŋ nataal doroŋ i ye a kii n ɲe naŋ. N be ɲinnu bee maaboo la le fo karte fayi waatoo. Wo waatoo le m bi naa NPP national puntuŋ pantaŋ, m bi naa i la jiyo kono dundi la. Mennu be puntuŋ pantaŋ kaŋ bankoo la naafuloo kono, m bi naa jiyo kono dundi la. Moo wo moo ye i kuŋo supa doroŋ, esansoo ye duŋ i nuŋo kono, i ye siira. Ali kana a baayi de. I ka kodoo meŋ bee muta ali bulu, ali a bee document. I ye a loŋ niŋ n ka ali record, i be a fo la ali ye ali mobiloo tu laariŋ taabuloo kaŋ, ali niŋ mobiloo kana duŋ. M bariŋo, i niŋ baara, bariŋo, greetings to you. I be a fo la ali niŋ mobiloo kana duŋ, ŋa wo le. So, nte record kuwo nte wo fo la de. Bari ali a make sure ali ye kodoo dii meŋ na, ali ye a maarii too loŋ. Kana a fo ko ŋa n na kodoo landi, ko ŋa a landi janaŋ de. I ye kodoo duŋ meŋ bulu, ali a maarii too loŋ, because the day of reckoning, a bi naa le. A maŋ jamfa faŋ. A maŋ jamfa faŋ, atolu ye kodoo muta doroŋ. Atolu fanaŋ karaajoo doroŋ. Problem te a la. The day of reckoning, a bi naa le. Anduŋ wallahi niŋ a ko pam, NPP be teyi la wo le fee tac. Niŋ meŋ ye ali la kodoo kaniŋ, ali ali la kodoo dii i la. Ali ali la kodoo dii i la. That is politically good for us. Wo beteyaata ntolu to. Ali ali la kodoo dii i la. Niŋ taa keta, ali maŋ bula taalaalu kono, i ka ali ye ko next trip la ali bi taa, ali n kumandi. Ali kana a baayi de, Gambia duŋ kana ali ɲiŋ audiolu janjandi. Moo wo moo mu Gambia diŋo ti, i taata ɲiŋ dulaa to, i la kodoo joo jee, Bamba Mass kumandaa fo n ɲe, n fanaŋ ŋa n na kodoo joo le, m be i too safee la n na fayiliŋ diŋo kono jaŋ, bukundiŋo le be n bulu. N ka moolu too safee daameŋ to. Meŋ taata Sonko Jila, ŋa wolu bee, ŋa jamaa le too soto wolu kono. Hani SIS. Ande ke duwa to ji sobore. SIS a maŋ ke koomanka ti jee, senior officer. N ko nte kijoo le faŋo bala bila senior officer de. A fanaŋ lafita taa la Spain taa la. No, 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 n ka jele le bari. Moolu ko Gambia is a failed state. I don't think we are failed yet. Ala maŋ kana futa wo to. Ali koto n na ex-brother juubee. N na ex-brother private trip, special private trip. A wo le taa ka taa Macky Sall yaa Morocco. Nte maŋ a loŋ Macky ye muŋ ne ke ɲiŋ na de, bari Macky ye ɲiŋ kuŋo lipa martoo la. I ye a loŋ a la karalaalu mu Senegalese le, Barrow maŋ Macky loŋ. N duŋ nana ŋa ɲiŋ fo le, n duŋ niŋ ali hakkiloo be a kaŋ. I ye a loŋ nte buka ɲina de. Nana ŋa ɲiŋ fo le n ko, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, independence meŋ keta McCarthy Square. McCarthy Square. Daameŋ ye a loŋ ko President Barrow aniŋ a faamaa Alhaji Ousainou be complete siifaa kiliŋo to. N ko bayoo ɲiŋ a karata Senegal le, anduŋ n ko i ye a kaatume le. Then I said this. I am still not changing my word. Because wolu lookuuta wo kumoo ye baake le. Anduŋ n ko i ye ko Alhaji Ousainou aniŋ Barrow te diyaa noo la. No, no, no. Meŋ maŋ a loŋ, wo le maŋ a loŋ doroŋ. Because Barrow te a faŋ bulu Alhaji Ousainou kuwo to saayiŋ. A te a faŋ bulu. Nte le ŋa a fo i ye, hani i ye bankoo la naafuloo bee le suuɲaa, i ko UDP-nkoolu le be nooma doroŋ, Barrow be a fo la i ye naa ali a bula jee. Ŋa wo siifaalu jamaa le, hani m maŋ bula ko. Hey, kanu Rasul, hey, sabari. Kuwo doo be jee, ŋa promise ke le ko n te wo le fo la. N te a fo la, Amina masiiboo fo la. So, ntolu la bankoo kaŋ ɲina bi jee. Billahi, n be jele kaŋ bari inside I'm dying. A balafaa warata baake le. Moolu ka loo i ka a fo ko Barrow la mansakundaa kono niŋ i maŋ a make, hani laakira i te a make la. Can you imagine this word? Ali faŋolu ke ma, ali ka Mandinka kaŋo moyi le baŋ? Barrow la mansakundaa kono niŋ i maŋ a make, hani laakira i te a make la. Ɲiŋ ne mu slogan ti. Mennu ka loo i ka a fo Kadimu Rasul, muŋ na diyaamu kenseŋo be i faa la. Feeroo bee keta i fanaŋ ye naa kafu m ma, i fanaŋ ye enjoy. Barrow mu i la brother le ti. Yes. Barrow mu n na brother le ti. And I respect him. I don't hate him. I wish Barrow ye turn into something else. Billahi. Bari ali ye ɲiŋ kendiŋo doo jooraŋ tiɲaa la, ali ye a faa le faŋ. Barrow mu just a corpse walking. Sometimes a ko moo doolu faŋo ka a fo ko muŋ na ŋa wo le fo baŋ. Ali faŋo ɲanta a loŋ na ko there is a big problem with that person. Meŋ ye i miira Barrow la, Adama Barrow, Adama Barrow of UDP days, i ye naa wo Barrow juubee saayiŋ. Ali ka taa ali keebaa, Barrow keebaa baa, ali ka jii mondoo duŋ a bulu, ali faŋo ɲanta a loŋ na le ko wo is not normal. Barrow keebaa baa, ali ka jii mondoo duŋ a bulu, a ka believe, a ka taa loo, a ka a fo Gambia jamaa rahmaanoo bee ɲaatiloo la, a ka a fo i ye ko ɲiŋ planoolu be m bulu, ɲiŋ planoolu be m bulu, a buka naa ke. Barrow fanaŋ faŋo buka naa kamfaa noo faŋ, ka a yitandi a la ko how could you? Wo ka n jaahali baake. Wallahi. Waati doo a ka muluŋ fee le ko ŋa Barrow muta, ŋa a kidnap, ŋa a muruŋ na UDP, a ye nte ke chief enforcer ti. He would be surprised, he would be shocked. Niŋ m bi taa meŋ nooma, m be n ɲaa labiti la, hani niŋ n niŋ i denta n si siti. Because nte maŋ lafi president yaa la. Maybe niŋ i ye moo doolu bula, i si a fo ko, he, niŋ ŋa ɲiŋ ke, Gambianoolu buka ɲina. Nte maŋ lafi, nte maŋ suula president yaa la. President yaa dunoo semboo wara baake le. I don't need it. Waati doo be n ka wo le fo, n ka a fo ko a ɲanta muru la UDP le. Just 1 year doroŋ or 2 years. A ye nte ke chief enforcer ti. La hawla wala quwwata. Niŋ i ko kaari ye corruption o ke, niŋ n taata i nooma. Hani i la musoo naa ko n ye sabari, n si a fo i ye a la arrest. Because bankoo ɲanta taarambuloo soto la. Can you imagine, moolu ka bankoo naafuloo tiɲaa? Moo bee dendaŋ feŋo, moolu ka sii ka a bee baatara domo. I ka loo i ka a fo ko haa, fo a foloota ntelu la. Can you imagine? I ka naa loo i ka a fo ite president wo ye ko, haa, niŋ i ye ɲiŋ maa, ɲiŋ mu n na supporter baa le ti, niŋ i ye ɲiŋ maa UDP nkoolu. Je, n ko, fo atolu la kafoo kono, bankoo ɲanta taa la wo le ɲaama baŋ? Baadiŋ Gambiyankoolu. NPP la regional bureau meŋ be Brikama. M be m bulukondiŋolu ke la kala ali ye. Ali ye laahidoo dii bari ali maŋ kodi muta foloo. Because m buka lafi ka kallaa moo la. Any day 1 dalasi ali ye a receive moo buloo kono, nte Bamba be a loŋ na. Haa. Ali ye moolu promise le, ko niŋ i ye ɲiŋ nangamu kaari joo, n te a kodoo nangamoo fo la de. Ko ali be i maakoyi la, i fanaŋ too ye tara listoo kono, moolu mennu ɲanta taa la. N si moolu too fo noo jaŋ ne faŋ mennu ye a fo, bari m maŋ taa moo too fo la for today. Bari i maŋ kodi muta foloo. Bari ali a loŋ ko niŋ ali ye kodoo muta Kadimu Rasul, m be a ɲepeto, m be a fo la, anduŋ m be a loŋ na. I ye a loŋ, ali be surprise la, i be a fo la ko nte maŋ a loŋ a ye ɲiŋ moyi mintoo le. Because nte niŋ moo kiliŋ doroŋ ne ye ɲiŋ fo, waraŋ niŋ moo fula dammaa le ye a fo. I ko kulloo faŋo be, kulloo mu meŋ ti. Niŋ i niŋ moo fula ye meŋ fo, wo fanaŋ niŋ doolu fanaŋ ka kulloo. Wo fanaŋ niŋ doolu fanaŋ ka kulloo, a buka naa ke kulloo ti koteke. Because ite ka a miira atolu moo fuloo dammaa le, wo fanaŋ ka a fo kaari ye laata ite dammaa la de. I ye a je kunuŋ niŋ Bamba Mass bota diyaamoo la, n naa dakkoorita ɲiŋ ne la, puru i si n seedeyaa siniŋ saama kamma la. I ye a loŋ wo laata wo la. So wo fanaŋ niŋ a la musoo be kacaa la, n koto i ko muŋ feŋ ka, no, Lamin le ka n kumandi, a ko a niŋ Bamba le bota kacaa la, i dakkoorita ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne la, bari a ko a maŋ lafi moo ye a loŋ. I ye a loŋ a maŋ lafi moo ye a loŋ, bari ite ye a fo la musoo ye. Wo la musoo fanaŋ niŋ a la friend be ko, yoo, no, i ye a loŋ kunuŋ faŋ nte niŋ n keemaa be kacaa la, a ka ɲiŋ ne fo. So a ka munta saayiŋ ite ye a fo moo bee le ye. Because a ka janjaŋ, janjaŋ la le as it goes. Niŋ meŋ ye a moyi doroŋ a ko i ko, n ko m be ɲiŋ dii la i la bari i kana a fo moo ye de. But i be a ka munta doroŋ, kana i faŋ batandi ka a fo moo ye, ko niŋ m be ɲiŋ fo la i ye bari kana a fo moo ye. Niŋ i ye a fo maarii ye doroŋ, i ye a fo moo bee le ye. Because i ko a kana a fo moo ye, wo fanaŋ be a fo la doolu ye kana a fo moo ye. Because ite laata ate la, ate fanaŋ laata doolu la. Duniyaa, Ala faŋo le ye duniyaa ke wo ɲaama, wo maŋ ke ntolu joŋolu ti de. Allahu subhanahu wa taala faŋo le ye duniyaa ke wo ɲaama. Puru siniŋ saama kamma la, i kana a miira ko kulloo be maaboriŋ meŋ bulu, moo maŋ a loŋ. A loŋ ko moo jamaa le ye a loŋ, doolu ye i dee a fee le doroŋ, i maŋ a fo. Duniyaa faŋo ka taa wo le ɲaama. Ite ye a miira ite la kulloo moo maŋ a loŋ. A loŋ ko moo bee le ye a loŋ. Because Ala maŋ tanka la, i ka ɲiŋ fo fenke meŋ fo teŋ, fo Balta Saleŋ baŋ, fo mintoo le, i ka ɲiŋ ɲaamaatoo meŋ na kumoo fo teŋ. Nte ŋa a miira. Nte ŋa a miira a maŋ ɲiŋ nataaloolu taa kenseŋ ke. Hani, a te ke noo la kenseŋ ti. Bari moolu mennu ka a fo ko haa, malu baa lem, feŋke, muŋ malu lem, fo biriŋ i be a ke la, i maŋ a loŋ ko a be video kaŋ ne. Of course, i ye a loŋ ne ko. So there is no shame there. Nte maŋ lafi ka wo faŋo, ka wo nonsense wo faŋo discuss faŋ. Because ntolu la Gambia wo meŋ bi jee, wo te baŋ na. Gambia. Baltasar faamaaɲoolu doolu be jee le. Ntolu ka mennu too fo, wolu mu a la taaliboolu le, bari a faaɲoolu be jee le, mennu ye a loŋ ko wolu mu a la boss ɲoolu le ti. Bari moo buka, ntolu mu misilimoolu le ti, misaali fee, m batu ŋa kumoo beteyandi wo ɲaama. Because Kiilaa ye yaamaroo meŋ ke, wo le mu jeenoo niŋ i be a saata la, moo naani le ɲanta a seedeyaa la mennu maŋ sara ɲoo la. Meŋ ye a loŋ ko Kiilaa, maybe Kiilaa ye wo fo, waraŋ Ala ye wo fo Kiilaa ye ne, because Ala maŋ lafi hadamadiŋo ŋayibe la. Anduŋ Ala ye a loŋ ne ko wo te possible la. A be koleyaa la baake le puru moo naanoo bee maabee moo la jeenoo to, i maŋ sara ɲoo la. Wo be ke la 1 in every 1 billion jeenoo. So wo la na misilimoolu, a maŋ daka, a maŋ daa ntolu ye puru ka tara looriŋ teŋ kaari teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Bari niŋ wo nte, cable soolu be ntolu bulu. Wolu mu basuukaŋ lelu ti. Gambia, Gambia, ali Ala tentu de, DNA buka ke jee. Ali Ala tentu baake. Ala maa n tanka la DNA la. Ala wo Maari, ya Rabbi, Ala, ya Rabbi Rabbana. Alamaa Ala ye n tanka DNA la Gambia. Alamaa kana duŋ ntolu la bankoo kaŋ. Kiilaa horomoo to. Ali a juubee nna society be tiɲaa kaŋ ɲaameŋ. I ka moolu je, fondinkee mereŋolu ka tara looriŋ on public. I ka a fo ko haa, sunkutoo be nte bulu le, bari a maŋ ke virginoo ti, subhanallah. I ko ite wo loŋ ɲaadii le? I ko n faŋo le ŋa a teste. I buka malu faŋ. Ali ye a miira duniyaa maŋ baŋ baŋ? Ntolu la duniyaa waatoo le, sunkutu kambaane kuwo faŋo, fo kaloo maŋ muta wo de. Kaari le ye nna kolomoo muta, wo le mu nna kafu sunkutoo ti, fo wo de. Bari ntolu la dindiyaa niŋ kambaaneyaa, n hakkiloo be a kaŋ ne, at least I can remember some. Wo le ma niŋ n niŋ sunkutundiŋolu be buŋ kono, lampoo malariŋ, m be doŋo la, niŋ lampoo faata doroŋ, i ka ɲoo saabaŋ bundaa le. In those days, i be kandiyoo faa la doroŋ, sunkutundiŋolu be, doolu ka fintandiŋ jonkoŋ na bundaa la ka wuuri. You know, wo tuma maloo be keeriŋ ne. Bari saayiŋ ntolu la jamaanoo be temboo meŋ to, kuwo a balafaa warata, jahaloo warata, kijafaroo warata baake. I naata ate fondinkewo ɲininkaa, i ko a ye ko silaŋ niŋ ite be musoo ɲiniŋ na, i be musu jumaa le ɲiniŋ na? A ko nte lafita virginolu la, in fact, meŋ ka ibaadu, nte lafita wolu la. So silaŋ i ka meŋ jeene duŋ? Greetings, my brother Gassama. I ka meŋ tuluŋ duŋ? Wandi diŋo meŋ i ka a fee, a be jikiriŋ ko, ɲiŋ mu n na kambaanoo, a si ke noo a be n futuu la le. Wo duŋ, jumaa le be wo futuu la? Ite be wo meŋ fili la jee ko i maŋ lafi a la because wo maŋ ke virgin ti anymore. Jumaa le be wo ɲini la? Ali sila hakkoo la. Anduŋ wo sunkutoo niŋ a ye i bula saayiŋ, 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 i si a fo a ye n betray le, a ye n disappoint. Ko niŋ mu n na dindiŋolu la, ali ɲaa yele, sunkutundiŋolu, ali fanaŋ sabari, ali ɲaa yele. Ŋa a loŋ ne ko musoo le siyaata kewo ti 10 times. Bari niŋ i ye Gambia la statistic juubee bii, Gambia la statistic niŋ i ye a juubee, in terms of ɲiŋ moo meŋ, fondinkewo meŋ nankamoo fintita Gambia ka taa the Kingdom of Spain, lafita puru ka wo le juubee. Nte ŋa a miira, Gambia mansakundaa nana maŋ sii, i ka a fo ko m be moolu le samba la, mennu be jee foloo, ŋa wolu régler foloo, kayiti te mennu bulu. Nte ŋa a miira n ɲanta wo le foloo foloo dundi la n na kuwolu kono. Haa. Gambia diŋo meŋ fintita bankoo kaŋ 2019 dammaa, moo 18 493. Wolu le fintita Gambia bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko 5% of Gambia's total population. Anduŋ wolu bee mu kewolu le ti. Mainly male. Kewolu kono, 100 wo 100, 65 bee mu kewolu ti. Anduŋ i bee be sanji 20 ka taa sanji 24. I ka i kuŋo tiliŋ banku jumaa le la? Spain. Italy, Germany, i ka i kuŋo tiliŋ ɲiŋ bankoolu le la. 2020, Gambia diŋo meŋ fintita bankoo banta la, moo 114 382, wo le fintita Gambia bankoo kaŋ, according to updated data of Gambia migration compiled by Cherno Omar Kebe, a Gambian economist based in Washington, D.C. Baadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ moo meŋ bee fintita n na bankoo kaŋ, i taata. Ali maŋ wolu dadaa noo, ali maŋ wolu fenke noo, mennu be Spain dammaa, kayiti te mennu bulu, ali te wolu la kuwo topatoo la foloo baŋ? Ali Spain mansakundaa kumandi, ali a fo i ko n na banku diŋolu mennu be ali la bankoo kaŋ, ali lafita mennu deport la, ali wolu foloo taa baŋ. Wo ye ke first phase ti. I ye dookuwo dii i la. Wo tuma le m be a je la ko mansakundaa pareeta complete overhaul of their labor workforce. Mansakundaa pareeta le puru ka chance dii Gambia fondinkewolu la puru i ye excel in labor. Bari ali maŋ meŋ understand wo le mu ɲiŋ ti ko, Gambia mansakundaa, i niŋ Spain mansakundaa ye kacaalu mennu ke, biriŋ Baboucarr Joof taata dipitee buŋo to, dipiteewolu ye a ɲininkaa. I ko a ye ko, n lafita puru i ye a yitandi n na ɲiŋ Spain taa meŋ moolu be a ke la, a keeɲaa be ke la ɲaadii le. A ko it will help in our collective effort to counteract the menace of irregular migration and mitigate its negative impact. Joof ye wo fo dipiteewolu ye. A ko a be maakoyi la le ɲiŋ moolu mennu ka taa baakuwee la, a be maakoyi la wo to baake le, anduŋ a ye tookuyaa meŋ dii Gambia la, wo mu tooɲaa le ti. N diŋo ɲoomeŋ ka, ɲoomeŋ ko ye tooɲaa le fo dipiteewolu ye. Bari a maŋ meŋ seneyandi Gambia diŋolu ma wo le mu, a ye agreement is initially set for 1 year, maybe to be extended if both sides agree. Sanji kiliŋ dammaa, Baboucarr Joof ye wo le fo dipiteewolu ye, a ko ɲiŋ ka taa Spain, sanji kiliŋ dammaa agreement o a be daŋ na wo le la. A ko bari a si renew noo le. A ko, he emphasized, a ye meŋ yitandi dipiteewolu la, baadiŋolu, wo le ye a tinna niŋ ali be kumoo fo la, ali kisikisiroo ke a ye koyi ali ma foloo. Baboucarr Joof ye meŋ yitandi dipiteewolu la National Assembly, wo le mu ɲiŋ ti ko, the memorandum of understanding is not legally binding and does not impose any international law obligation on either party. Hey, hey. It's not legally binding. So obviously, niŋ Gambia diŋolu taata Saudi Arabia, waraŋ i taata Spain, i ye i buutee jee, i ye i rape jee, i ye fenke jee, that law is not legally binding on international law obligation on either party. International law obligation. Duniyaa bee la luwaa, UN, Geneva Convention, fenke, fenke, fenke. Feŋ wo feŋ mu international legal law ti, they are not bound by it. I ye a loŋ wo le ye a tinna ɲiŋ tubaabu karandiŋolu ye ntolu faaɲoolu faa le. I ka a fo i ye buloo thumbprint jee, i ye buloo thumbprint, ite maŋ a loŋ fo ke la date waranta la faŋo sign faŋ. Anduŋ wo le ka ke hani karannaalu la n na bankoo kaŋ. I ka i signindi kayitoolu la, itolu faŋolu maŋ a loŋ ko i ka muŋ ne sign. Ɲiŋ kuwo bala fa warata, a kijafaroo warata faŋ. It's very, very painful and sad looking at this. Ɲiŋ ye ɲiŋ fo dipiteewolu ye, yet dipiteewolu ye ɲiŋ bee moyi, they approve this agreement. Dipiteewolu, wolu la karoo, wolu taa maŋ sii foloo. M bi naa wolu nooma le kartee fayi waatoo. So m maŋ koronto wolu koto, m be wolu fanaŋ na fayiloolu jenkeŋ ne, fayiloo meŋ faŋo be nte bulu a siyaa koleŋ tara saayiŋ. You understand? Workers recruitment under the scheme will be given 4 years temporary permit tied to their employment contract. They will be required to formally commit to returning to the Gambia once their contract expires. I ko sanji 4 contract o i be wo le dii la i la, bari wo sanji 4 contract o ɲiŋ, I be a expect kaŋ ne ko ite si muru noo naŋ ne, bayiri niŋ i la kari naanoo banta i be muru la naŋ ne. Bari i ko sanji 4, ko i be wo fonkoo le dii la, contrat le dii la, sanji 4 contrat. Bari i be tara la actual dookuwo meŋ na jee, wo be ke la kari 4, kari 6 dookuwo le ti. I ye meŋ fo. I ko, the recruitment will be handled by licensed agencies under the supervision of the Department of Labour. Joof fanaŋ ye a yitandi ko, a la ministry aniŋ Spanish dooku mansakundaa, i be implementation o ke la puru i ye agreement ke, partnership meŋ ye a loŋ ko a be i la foreign ministry niŋ i la embassy, wolu le be tara la kuwo facilitate. Gambia la embassy meŋ be Spain, aniŋ Gambia foreign ministry meŋ be Banjul, wolu le niŋ Ministry of Trade be kafu la ɲoo ma puru ka ɲiŋ kuwo ɲiŋ facilitate. M be jee waatoo meŋ na, minister meŋ be Busumbala la, Momodou Kanteh, express worry over the non-legally binding nature of the MOU. I ye a loŋ lawyer le mu. I expect this. I expect this. Obviously. Because biriŋ minister ye wo fo, wo ɲanta flag la, wo ɲanta red flag la le. Nte maŋ feŋ loŋ de. N maŋ karaŋ, n maŋ feŋ loŋ. Kumfiŋo le mu nte ti. But obviously, hani nte meŋ hakkiloo kuyaata moo bee ti, nte faŋo ye a loŋ ne ko, biriŋ a ko is not legally binding by international law, nte faŋo kumata la hawla wala quwwata illa billah. Niŋ feŋ wulee be a faa, niŋ feŋ wulee be a faa, niŋ i ye tuu wulee, n je ɲanta i bori la le. Ntolu la moolu mennu taata nuŋ Saudi Arabia, ŋa a je le nuŋ, mennu taata i faŋ ye agency le mennu samba, ŋa a je le maaɲaalu mennu keta i la jee, aniŋ other Arab nations. Biriŋ Momodou Kanteh ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ ɲininkaa, arguing that it would open to abuse and may not offer adequate protection to migrants under International Convention on Migrants' Rights. Momodou Kanteh ye wo question o ɲiŋ ɲininkaa. Foni Council la député Almameh Gibba fanaŋ caution against potential discrimination in the selection process. A ko i kana fatamfansoo ke selection process. Anduŋ i kana politikoo dundi jee. Wo fanaŋ ye wo kumakaŋo ɲiŋ fo i ye. So, Yaarafa a ka munta, moolu mennu bee be jee, i bee la kumakaŋolu yitandi le mansakundaa ɲanta kuwolu taamandi la ɲaameŋ, aniŋ ɲanta taa la kuwo la ɲaameŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu. Bari, ali ŋa taa ŋa leeta karaŋ baŋ. Leeta meŋ ye a loŋ ko i niŋ Gambia mansakundaa d'accordta wo le la. I ka a fo leeta ɲiŋ meŋ ye ko, recruitment and supply of Gambians for the supply of labor to the Kingdom of Saudi Arabia, UAE, and Spain on bilateral labor agreement framework. Luwaalu mennu be laariŋ wo kuwo kunna, a luwaalu fele, i ye wo fanaŋ kii naŋ ne, wo fanaŋ fele m bulu jaŋ. I ye a loŋ n ka ali ne nte be feŋo bee le yitandi la, fo niŋ nte maŋ a soto. N ka ali faŋo la jaale Gambia la tampoo je jee le. Republic of the Gambia, Ministry of Trade, Industry, Regional Integration and Employment. Independence Drive, Banjul, The Gambia. Ali faŋolu ɲaa ye a je le de. I will make sure n ka feŋ wo feŋ dii ali la is authentic. N maŋ lafi ka faniyaa fo Gambia diŋolu ye. Because ali ye meŋ deserve is more than puru moo ye ali neenee. Gambia diŋolu bataata baake le. Ntolu dunta kuu jamaalu le kono, so m be temboo meŋ to, a maŋ beteyaa faŋ puru ka Gambia diŋolu, ka a fo ka kuma kenseŋo fo i ye. Hani nte maŋ lafi NPP mansakundaa la, yes. But niŋ i ye kuu kendoo ke, I will say it. Meŋ si Gambia diŋolu nafaa, I will say it. Ɲiŋ Spain taa, niŋ a ye a tara i ye a taamandi a ɲaama, it will be very beneficial to our youths. Yes. Wo diyaamoo te wo to. So moo kana na kumoo faramfansi ɲaakoteŋ ɲaama de. Ka taa Spain a beteyaata le. Bari ŋa a loŋ itolu be meŋ ke la jee, wo le mu ɲiŋ ɲaamaatoolu mennu ye a loŋ i be NPP. Hadume ɲaamaatooyaa be mennu sondomoo kono, wolu be a ke la kodi ɲinindaŋolu ti. N ko wo le maŋ beteyaa. Anduŋ moolu mennu fanaŋ be immigration, wolu fanaŋ be a ke la kodi ɲinindaŋolu ti. N ko wo le maŋ beteyaa. Gambia diŋo la right lem puru ka passport soto. It's their right. It's not even a privilege. N na ɲantoo lem puru ka passport soto. It's our right, not a privilege. So, niŋ moo taata passport ɲini, ŋa a loŋ ne ko, n na kuwolu maŋ kiliŋ, ntolu Bamba maasiɲolu doolu, niŋ wolu taata jee, nte be hawujiriŋ ne, saama nte be fly la le, m feŋ jonko, m batu ŋa 5000 o dii la bayi, i ye wo ke i la pocket money ti, dukara i ye n fintindi n ɲe juuna. Fine. I don't have any problem with that. Puru ka maarii, n maŋ a fo i ye a duku de. Puru ka kurusoŋo dii a la, i la kuwo ye tariyaa. Nte buka wo muta kase ti. Oo a ye i la kuwo tariyandi, i ye kontaani, i ye feŋ dii a la. N buka wo fanaŋ muta kase ti. Bari a maŋ ɲaŋ na feŋ muta la i bulu with the prospect of niŋ i maŋ ɲiŋ dii n na, i te ɲiŋ soto noo la waatoo la. What is corruption? That's what I mean. Ali fuloo bondi noo, ali fuloo bondi ɲoo to baŋ? A faŋo ye a fo i ye ko, n ko, n na keebaa, i be ɲiŋ nangamu le dii la n na. Wo mu corruption ne ti. Because i maŋ ɲaŋ na feŋ dii la a la. Ite le be a juubee la i ŋaniyoo kono, i faŋo ye a je i faŋ ye ko, nte be korontoriŋ ne, n lafita puru a ye n taa funtindi juuna, ŋa a daani puru a ye n maakoyi. Niŋ Ala taata i harijee, a ye a funtindi juuna, bari a maŋ ɲaŋ na preference dii la i la ka tambi doolu la de, ali bee le equal-ta before it. Ali bee le ɲanta a soto la ɲoo la. Bari in case niŋ a ye a tara misaali fee, i taa funtita, a tariyaata i fee, i ye 5000 bondi, i ko a ye ko ɲiŋ saŋ kuruwo la. That's fine. That's okay. Because i kontaanita a la dookuwo la. I ye sansoŋo dii a la, wo ye kalaasoŋo dii a la, wo ye kurusoŋo dii a la, whatsoever, i si a kumandi noo too wo too la, a diyaata i ye. That's fine. I don't have any problem with that. Bari meŋ be keriŋ Gambia diŋolu, m batu ŋa a karaŋ ali ye baŋ. Kadimu Rasul le mu. I ko, potential domestic workers to be recruited and qualified under this scheme should therefore meet the following requirements. Moo wo moo i be i samba la Spain, waraŋ i ye i samba Saudi Arabia, waraŋ UAE, i ɲanta ɲiŋ requirement o soto la, niŋ i maŋ a soto i ti taa. Age bracket, i be tara la siyo meŋ to, i la siyo, i be how many years le soto la, sanji jelu. The acceptable age bracket is from 18 to 40. Ka bo sanji 18 ka taa sanji 40. So i ye a loŋ Bamba daa ti jee. Jeloo be n faa la. I ye a loŋ nte daa ti jee. Niŋ nte daa, nte ko ali n too safee. I maŋ ɲaŋ na nte too safee la. Because nte tambita 40 la. Hani 54 n tambita a la. So obviously, boraati ko niŋ ali ye wo je jee to, ali a fo ko ali taa siisoo kono. Because i ka bo sanji 18 ka taa sanji 40. A ɲanta daŋ na wo. Haa. I ko fulanjaŋo, curriculum vitae. This is the indication of academic and work background or experience, and the agency has a template for this. Fo i ye dookuwo ɲiŋ na experience soto. Anduŋ mennu be suula la i ma, i suulata dookuu, i la experience siifaa meŋ ma, wo be safeeriŋ i bulu le, niŋ i be interview la, i ɲanta i ɲininkaa la wo le la. Proof of nationality. Fo i ye national passport soto, puru ka i la samboo ka taa Kingdom of Saudi Arabia, wo si taa noo, fo i ye passport soto. Medical examination, puru jaati kendeyaa. To ensure you are medically fit to participate and work over the period of the contract. Fo i ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i jaatoo be kendeyaariŋ, i te tara la jaariŋ ko Bamba Mass, i ye taa loo dulaa to, i ko mata feŋ keta, i be a fo la i ye kwashiorkor, waranto fonko, ko honka be i faa la. I bota ɲoomi le muru kooma, i ye taa i ye jaara, i ye domori, i konoo ye faa. I ko training certificate. I ɲanta training certificate fanaŋ soto la le. I ko complete and possess a valid training certificate in line with the required skill for the intended work by the private recruitment agency. Okay. Pre-departure training. Janniŋ ali bi taa fanaŋ, i ɲanta ali train la le. Yeah, i ko to ensure that you undergo a pre-departure training, wo fanaŋ is part of it. I ko basic psychological orientation. I ko wo fanaŋ mu training le ti meŋ ye a loŋ ko i be ali orient la le, ka ali hakiloo fenke ko ali niŋ ali taata, ali be muŋ ne tara la jee, anduŋ muŋ niŋ muŋ ne ɲanta ke la jee. I be ɲiŋ bee fo la ali ye ne, puru ali ye a bee understand. Character verification. A te ke la ko i ye ke adu kalpe ti sumbaa kataŋo, i fanaŋ ye taa jee a soto ko hani fo i ye daajikoo fanaŋ juubee. Character verification to ensure that you are neither responding to any court case. Ka a fo i la case be court la, i ye taa jana, i daa te tara la jee. Anduŋ i ko overseas exit certificate. I ko ɲiŋ ne mu official clearance ti that every recruit must possess. Moo wo moo niŋ i bi taa Spain, fo i ye ɲiŋ clearance certificate soto, niŋ i maŋ ɲiŋ soto, hani i ko i ye visa le soto, ka niŋ i faŋ batandi, niŋ i futata i te bula la plane o. Overseas exit certificate, i ɲanta wo soto la. So woto moo wo moo lafita puru ka taa ɲiŋ na, i ɲanta ɲininkaaroo le ke la a kuwo la, janniŋ i be i la Bah, ali ka kodoo bondi dimbaa le kono, Gambia nte ka balafaa ali ye ne, because Gambia is the most expensive country on earth. Gambia la internet is the most expensive duniyaa bee. Gambia la network is the most expensive duniyaa bee. Gambia la tariff is the most expensive duniyaa bee. Gambia la transportation is the most expensive duniyaa bee. Wo le la na ali la kuwo ka nte balafaa le, ali ka kodoo bondi dimbaa wulaŋo le kono. So woto daliiloo meŋ tinna nte ka ɲiŋ bondi ali ye ɲoo to puru moo wo moo i lafita i diŋo ye taa, waraŋ i lafita i baadiŋo ye taa, ɲinnu loŋ foloo janniŋ i be i la kodoo bondi la ka a duŋ moo buloo kono. Please, I beg you. I beg you, in the name of Allah subhanahu wa ta'ala, in the name of Rasulu sallallahu alaihi wasallam, koni kodoo sotoo maŋ diyaa Gambia. Sako wuli 600, sako wuli 16, astaghfirullah. Sako dalasi wuli 15, waraŋ dalasi wuli 16. Ka wo bee bondi ka a duŋ moo buloo kono. A ko, ka a fo i ye ko m be i maakoyi la le puru i ye taa Spain. I ye a loŋ, atolu mennu faŋolu ka kodoo muta moolu bulu, ali faŋolu ɲanta a loŋ na ko Gambianolu, they are very desperate. I miira Mali bootoo daa be koleyaariŋ ɲaameŋ. Keebaa baa kotoo ye kodoo bondi, waraŋ musu keebaa ye kodoo bondi a la faani kopoo to. A ka jendeŋ jaayoo meŋ be kaŋ, a bee kopo bo kopoo ti, a ye a dii a dinkewo la, a ko a ye ko i fanaŋ ye taa, i ko moolu ka taa Spain taa la, i fanaŋ ye taa fo fanaŋ si a soto. Wo ye taa, wo ye kodoo bee duŋ ite buloo. I ye a domo, i ye i laa, i ka siinoo fo i ka kirinti, i ka yooloo boŋ. I maŋ sila ko, wo mansa tallaa meŋ i ye a loŋ ko i maŋ sila a la fereŋ fereŋ. I si tara wo siinoo faŋo kono, a te soŋ na i ye wuli, i ye faa, i ye tenteŋ, i ye taa jahannama. Nte maŋ a loŋ muŋ ne ka hadamadiŋo jusoo jandi teŋ. Wo musu keebaa, wo balajaatoo faŋo maŋ kendeyaa, maybe faŋ malaria le faŋo be a la. Maybe faŋ a si ke noo sindimoo le be a la, taloo le be a la, a maŋ kendeyaa noo. A ka bankoo le bii, a ka a la wo maadiŋo to, a ka taa naakoo to, a ka taa dookuwo la jee. Ɲiŋ bee, puru n diŋo fanaŋ ye taa, Bamba Maas ɲolu be tubaabuduu le, i fele ye buŋ kendoo le, i fele ye baaɲoo samba, joŋ fanaŋ lafita n diŋo ye ke ko wolu be ɲaameŋ. Atolu ye a loŋ ko Gambia moo bee le hamoo soto. Everybody, hamentanŋ te Gambia. Fo atolu de, atolu mennu ka kodoo muta moolu bulu, ali ke 419. Atolu le mu hamentaŋolu ti, ali baa maŋ futuu. Because obviously, niŋ a tara i ye kodoo muta moo bulu, a maakoyi a ye taa. Niŋ a tara maarii lafita meŋ na, meŋ ye a tinna a ye kodoo dii i la, wo le mu ka taa. Niŋ wo fulfillta, then that's fine. The rest is okay. And it doesn't matter, nte faŋo, it doesn't matter i ye jelu le joo a maarii yaa. Bari ite lafita taa Spain. Niŋ a ye i futandi noo Spain, ate la jaaraama siita le. Bari ali ye tu taaroŋ taarondi la, Gambia diŋo be muruŋ muruŋ na doroŋ, from office to office. Kayiti jamaa la feŋke le be kaŋ. Anduŋ ali ka wuli, i ka wuliyaa fo ɲaameŋ, daafeŋ buka wuliyaa fo ka tambi itolu la. Haa, i ye a loŋ, feŋ ɲiŋ kuwo be ɲaameŋ, saayiŋ m maŋ lafi mansakundaa faŋo, i ye nte bula a la, bari m maŋ lafi moo ye a loŋ ko nte le be a la. I be wuliyaa fo la doroŋ. Anduŋ musoolu, ali si ali hakkiloo tu de. Gambia Baltasaalu be pareeriŋ puru ka ɲiŋ Spain taa le taa ka ali feeyaa. I te ali samba la Spain. Moo buka moo samba Spain. N ko i Labour Department wolu le marata. Niŋ meŋ lafita taa, i ye taa Labour. Bituŋ m maŋ a loŋ fo i ye a dati le de. Bari moo wo moo ko i ye ko ntolu le ka moolu samba, a ye wulu. Ali n na ɲiŋ audio janjandi, Dukareŋ ko, Gambia diŋolu bataata le, Gambia diŋolu saayiŋ ntolu tired, we are tired. Nte faŋo bataata telephone call receive la saayiŋ. Ok, m baadiŋ ko ŋa ɲiŋ criteria ɲiŋ repeat. Ok. Criteria ɲiŋ batu ŋa repeat again. Ok. Ministry of Trade, Republic of the Gambia, Ministry of Trade, Regional Integration and Employment, Banjul, Independence Drive, the Gambia, West Africa. Public recruitment and supply of Gambians for labor to the Kingdom of Saudi Arabia, UAE and Spain on bilateral labor agreement framework. Ali i lamoyi very carefully. Potential domestic workers to be recruited and qualified under this scheme should therefore meet the following criteria requirements. I be moolu mennu taa la, fo ali ye ɲiŋ requirementoo le soto janniŋ ali bi taa Spain. I ko foloo foloo, age bracket. Age bracket wo le mu, i la siyo be tara la daameŋ. I siyo, i ye sanji jelu le soto, age bracket. I ko wo le mu foloo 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 ti. I ka bo sanji 18 ka taa sanji 40. I be tara la wolu le kono. So niŋ i ye 35 soto, i qualifyta le. Niŋ i ye 39 soto, i qualifyta le. Niŋ i ye 40 soto, i qualify. Bari niŋ i ye 41 soto, i maŋ qualify. Niŋ i ye 17 soto, i maŋ qualify. So a ka munta ka bo sanji 18 ka taa sanji 40, a be wolu le teema, mennu ɲanta taa la. I ye a loŋ ntolu la fondinkeelaa faŋo bee be wo age bracket le. So wo is fair. Okay. Number 2. Kori n fanaŋ te ke la wo dindiŋo ti ko fo Sky Boy le mu, meŋ ka a fo number 2, number 1. Ali m baa la ŋa ɲiŋ call taa for once. Aloo, n na brother, n be live le de. Haa, n be live Facebook le aniŋ YouTube. Bari fo niŋ n pareeta n se i call noo fo. Okay, okay, okay. Taa YouTube, yeah. Taa YouTube, n be jee saayiŋ saayiŋ. All right. Okay, my boy. Okay, okay. So, fo Sky Boy le mu, Sky Boy, yoo, n na wo dindiŋo ɲiŋ, fo ka nte faa jeloo la. I ye a loŋ, moolu ka kamfaa a kamma, but he's an entertainer, obviously. I ye a loŋ, sometimes it's very good. Hadamadiŋo fo i maŋ a loŋ ko jeloo faŋo mu jaati kendeyaa le ti. Ka jele jaati kendeyaa le. Scientifically, it's proven. Wo le ye a tinna nte kay, nte ka tu jeloo la doroŋ. It's very good. Number 2. N na dindiŋo ka a fo ɲaamiŋ. Number 2. Curriculum vitae. Curriculum vitae, wo le mu CV ti. I ye a loŋ puru ka a soto, i ye a loŋ niŋ n ko curriculum vitae, moo doolu si a fo, bari Bamba fele a ka tubaabu kaŋ baa kataŋo fo, ntolu maŋ wo loŋ. Wo le mu CV ti. I ye a loŋ Gambia n ka tu a fo la n na CV, ŋa n na CV le dadaa, i la CV. I ko, wo le be a indicate la i la academic aniŋ work background. I la CV le be a indicate la i la academic aniŋ work background. Fo i ye wo fanaŋ soto. Okay? Number 3, proof of nationality. Fo i ye a yitandi ko i mu Gambia diŋo le ti. I be wo yitandi la ɲaadii le? Fo i ye passportoo soto. Okay? Number 4, medical examination. Fo i ye i samba, i ye i baloo tastee. Ɲiŋ AIDS te a la. Meningitis te a la. Corona te a la. N be muŋ ne fanaŋ fo la? Kuuraŋ wo kuuraŋ. Because i te lafi la i ye kuuraŋo samba Spain. So fo i ye ke moo jaati kendeyaariŋo ti, niŋ i bi taa. Training certificate, wo le mu number 5 ti. Training certificate. I ko i be complete training ke la le puru ka ali train, ali bi taa dookuwo meŋ na. Pre-departure training. Janniŋ ali bi taa fanaŋ, janniŋ ali be depart la, i be ali samba la training na le. I ye a loŋ wo le ye a tinna biriŋ Barrow niŋ UDP janjanta doroŋ kuwo bee tiɲaata a bulu. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ coalition waatoo, biriŋ i ye ntolu taa dookuwo la, janniŋ i be n post la ka n samba abroad, outside Gambia, i ye n samba pre-departure training na le. Ibrahima Diba ɲolu bee ye a ke le, at the Ministry of Foreign Affairs. Anduŋ a ɲanta ka ke wo le ɲaama. Basic psychological orientation. Psychological orientation, i be i karandi la le fanaŋ ka a fo i ye ko i ka tubaabu duu miira ɲaameŋ, ate wo ɲaama a be teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ ne, i ye a fo i ye puru i si a je niŋ i futata, i kana a fo ko, he, nte ŋa a expect ko ɲiŋ jaŋ be tara teŋ ne, yaara hani a be teŋ ne. Wo psychologically a ka moo jamaa disturb. Doolu faŋolu ɲaa ka maa tubaabu duu jaŋ faŋ. I ye a je, i si i yillaa bee ma. Character verification. I be ke la moo le ti meŋ ye a loŋ ko i la character beteyaata, i maŋ tara taa la court, anduŋ i maŋ ke convicted criminal ti. Fo i ye certificate of character bondi. Anduŋ meŋ faŋo kummaayaata bee ti, wo le mu overseas exit certificate. Niŋ i maŋ wo soto, i te taa. Overseas exit certificate, niŋ i maŋ a soto, i te taa. Ŋa a miira ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ seneyaata le, puru moolu mennu be a fo kaŋ ko puru ŋa kumakaŋo ɲiŋ repeat. Woto seneyaata le. Baadiŋ Gambiyankoolu, saayiŋ n bi naa part 2 la. Part 2, m batu ŋa ɲiŋ announcement o dii foloo from the Ministry of Works, Transport, Works, Infrastructure, Uncle Honorable Ibrahima Silla, a ye niikuyaa kuwo yitandi meŋ ye a loŋ ko wo ɲanta bankoo bee niyo sunu la le, meŋ ye a loŋ ko moolu mennu ka scrap metal soolu aniŋ automobile company mennu ka motoolu dadaa, comme fiitaalu. I ka i la bagaasoolu mennu jurumi sila kutoolu kaŋ, i be siloolu tiɲaa kaŋ ne, wo maŋ beteyaa, ali kana wo ke. Ɲiŋ maŋ ke NPP kuu ti, a maŋ ke Ibrahima Silla kuu ti. Gambia la naafulu jamaa baa le dunta ɲiŋ siloolu kunna. Woto ali m bee ŋa ke siloo kantalaa ti, i si a je siloolu kana tariyaa tiɲaa la. Wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko m be lafi la puru ka wo yitandi. Haa. N si wo yitandi Gambia diŋo bee la puru m bee si n hakiloo tu wo to. Niŋ m bota wo to, hee, Gambia. Ntolu, a diyaamoo siyaata baake. Haa, a diyaamoo siyaata baake. Waatoo doo be i ka i faŋ ɲininkaa le fo ntolu mu bankoo le ti meŋ seriousta baŋ? Haa. Fo ŋa programoo daŋ jaŋ saama ŋa naa ɲiŋ programme doo dati o sinindiŋ, saama nte a ke noo la, but we could do it next week. Because ɲiŋ meŋ ka naŋ ko m bi naa ɲiŋ meŋ fo la wo siyaata baake le, millions of dollars spent, yeah, wo be siyaa la baake le. Bari n lafita meŋ na doroŋ wo le mu Gambia diŋolu, waati wo waati ali kari n lamoyi on YouTube, Bamba Mass TV. We would always give you the best. N si meŋ wo meŋ noo, n be a kata la le, n be n na katakuwolu bee kata la le, ka a je ko ŋa kumakaŋolu futandi ali ma, kumakaŋolu mennu ye a loŋ ko i be ali nafaa la. Niŋ a diyaata Mansa Tallaa ye, subhanahu wa taala. Haa. Ok. $80 ba, no? So, after, banka mala ate ye meŋ bondi jee almost 4,500, because ŋa moo la, dugalante moo buka jee. Baadiŋolu, ali haketu, ali haketu, shouldn't even play that audio. I ye a je le, please answer my question. What skill are required for this contract? Which contract, Mr. Gassama? You were asking what skills are required for which contract? Puru ka taa yiridiŋ katoo la baŋ? The skills required, maybe, I think, Mansakunda Labour Department ne be wo skill wo fintindi la ko i be suula la ɲiŋ moo nangamoo, waraŋ mennu ye a loŋ ko i be Spain jee, wolu le be a fo la, haa, Spain, mennu be Spain, wolu le be a fo la ko, m be suula la moolu le ma mennu ye experience soto ka pomidiŋolu kati, aniŋ mennu ye experience soto ka, a too duŋ, komeŋ ka fiifeŋ katoo doroŋ, mennu ye experience soto, maybe i be wo skillsolu le fo la, fo ite nene ye a ke le baŋ, fo i nene maŋ a ke. Maybe those are the things i be suula la mennu ma. But otherwise, i te a fo la senelaa diŋo ye ko fo i ye experience soto in farming. I ye a loŋ moo te wo ɲininkaa la. So I think I've answered your question, Mr. Gassama. Is it Gassama? Yes, I hope ŋa i la question o answer le. Otherwise, n lafita programme o ɲiŋ kumfaa la jaŋ ne. Bari n si ɲiŋ fo ali ye ko m be muru la ɲiŋ Spain diyaamoo la le, niŋ ŋa a soto anytime pour ka a yitandi ali la ko meŋ be keriŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko i ka meŋ fo tooɲaa nte. Moo wo moo ka a fo ali ye ko ate maarii be moolu maakoyi kaŋ ne, ate be moolu maakoyi noo la pour ka taa Spain, a maŋ tooɲaa fo. Ŋa doolu faŋolu moyi le ka a fo Mansakunda ye ɲiŋ kuwo duŋ ntolu lelu bulu. NPP nkoo, ŋa a moyi NPP nkoo faŋo la over the telephone. A ka a fo moo ye, government ye ɲiŋ kuwo duŋ ntolu le bulu, bari i maŋ lafi moo ye a loŋ. A be wuliyaa la. Mansakunda maŋ ɲiŋ kuwo dii moo la foloo. Hani. M maŋ a fo i te naa a dii la moo la de. Bari foloo, i maŋ a dii moo la. Anduŋ moo te n na wo kumoo soosoo la. N ko i ye ne ko m be feŋ wo feŋ fo la Gambia diŋolu ye, n ka loo kuwo ye baake. So, anduŋ ɲiŋ kontraakoo faŋo maŋ dati le faŋ. Because kunkoo be mennu bulu, mennu be suula la yiridiŋ katoo la, wolu maŋ Gambia la embassy meŋ be Spain, i niŋ wolu maŋ ɲoo moyi foloo faŋ. Pour wolu ye Gambia foreign ministry contact, foreign ministry, Ministry of Trade contact, Ministry of Trade ye Labour contact. Atolu faŋolu ye i miira wo la baŋ? Spain le be, Gambia embassy meŋ be Spain, Spain mansakunda le be wolu contact la. Wolu ye Ministry of Foreign Affairs contact. Foreign Affairs ye Ministry of Trade contact. Ministry of Trade ye Labour Department contact. So, mennu ka a fo ali ye ko ali be kodoo joo la ntolu lelu yaa, scam le mu. Anduŋ Gambia m be duŋ na ɲoo la, m be sayi na ɲoo la, a te bayi la de. Mansakunda be deeriŋ, i te soŋ na diyaamu la, because niŋ i ko i be wolu bayi la, i be a fo la i ye ne niŋ ali ye i bayi doroŋ kafoo be taa i la. NPP niŋ i ye wolu kijoo farandi kafutewo la doroŋ, itolu ka, i ka a miira moo mennu ye a loŋ ko they don't have integrity. But I will come to that when I come to corruption. Wo le be ke la n na next topic ti, inshallah subhanahu wa ta'ala. Woto baadiŋ Gambiyankoolu, m be daŋ na ali ye jaŋ ne for today. Anduŋ m be lafi la meŋ na wo le mu, moo fele a ye report dii on the website. Report meŋ ye a loŋ ko, I think, okay, Spain Gambia Circular on Migration. Mr. Debasiya a ye safeeroo ke, So ali si taa on the website and YouTube, ali ye taa jee, ali ye a juubee, or on Facebook, ali si a juubee, ali si a read. Maybe a si ke noo, a be ke la feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko it will help. A be ali maakoyi la baake le. So moo wo moo ye a loŋ ko i lafita feŋ loŋ na jee, i si taa jee, i ye a fenke. Indonesia. Okay, somebody is calling from Indonesia. Yes, thank you very much. A baraka baake. But for us now, we are, okay, Ibrahima says this is from What's on Gambia. A ye a bondi wo le to. So woto niŋ ali taata What's on Gambia, ali be a je la jee le, the criteria that is there, puru ali ɲanta meŋ follow la. What's on Gambia, i ka very good report soto le. And What's on Gambia fanaŋ, i ye polisoo doolu la case ɲiŋ start, i maŋ soŋ na a fo la. Polisoo meŋ ye a loŋ ko a taata loojoo to, a maŋ soŋ na a joo la, i maŋ soŋ na a too fo la, ŋa a loŋ ne. I know him. Bari, anyway. Gambia la kuwo bee buka, Gambia la kuwo balafaa warata baake. Gambia la kuwo dimiŋ na warata, balafaa warata. Sometimes, kuwo doolu be jee i ka kamfaa le. Wala na waatoo doo, niŋ ali ye n je programme la, waatoo doo n ka tara kandiriŋ. Meŋ bee ka duŋ n kuŋo kono, sometimes n buka understand noo. Fo Gambia diŋo le ka wo ke noo baŋ? Bari a fo n ye niŋ jonkilasoolu be banku meŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko i faŋolu naata i fintita Gambia diŋolu kaŋ, i ko ntolu le ŋa kaari faa, ntolu le ŋa kaari faa, ntolu le ŋa kaari faa. Yet i ke la i ka sii noo. I si a loŋ ko Gambianoo maŋ sila feŋ na. Gambianoo jusoo jaata, Ala ye daafeŋo meŋ bee dadaa, Gambianoo jusoo jaata a bee ti. Kanantaŋ na ɲiŋ meseyaa la, ntolu buka sila. Bari Alamaa Mansa Tallaa ye n deemaa, kiilaa hurumoo to, n be daŋ na le jaŋ ne.